Agora ita sei aprende hamutuk oinsá atu kria formuláriu ou dezeñu ita-nia formuláriu liuhusi KoBo Toolbox. Ha'u sente ida-ne'e maka parte ne'ebé ke interesante tebetebes, tanba liuhusi KoBo Toolbox ne'e, nia fó oportunidade ba ita atu ita bele kria ita-nia formuláriu ho meius ne'ebé ke tuir ha'u-nia hanoin fasil tebetebes. Atu hahú kria ita-nia formuláriu, ita klik iha New. I depois ne'e iha opsaun iha Build from Scratch, ne'e katak ita hahú husi inísiu kedas, i depois iha ne'e mós iha opsaun ida ne'ebé ke ita bele hatama ita-nia formuláriu ne'ebé ke liuhusi Excel nian, i ida-ne'e ha'u sei la ko'alia iha ida-ne'e, ida-ne'e mós kona-ba import Excel form nian, i depois use template nian. Mas iha ne'e ita sei ko'alia liu kona-ba oinsá atu kria ou halo dezeñu ba ita-nia formuláriu liuhusi métodu ne'ebé ke ha'u sente fasil liu, ida-ne'e maka Build from Scratch. Ida-ne'e sei lori ita mai parte ida-ne'e, ida-ne'e ita-boot sira haree ida-ne'e katak project name, ne'e naran husi projetu. Entaun títulu ba ita-nia projetu ne'e kona-ba saida. Ne'e ita tau iha ne'e. Por ezemplu, ha'u hakarak tau ita-nia títulu ba projetu ida-ne'e ho test de'it. Test KoBo. Ha'u sente projetu naran mak ida-ne'e. Deskrisaun ita hakarak tau mós la problema, ita lakohi tau mós la problema. Por ezemplu, ida-ne'e ita hakarak halo hanesan ezersísiu ida, ne'e ita bele tau ne'e, mas ita la presiza mós la buat ida. I depois kona-ba setór ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ona, ne'e mós ita bele hili husi opsaun sira ne'ebé ke iha ne'e, opsaun sira ne'ebé ke iha ne'e ita bele hili. I depois país ne'e mós ita bele hili, por ezemplu, hakarak hili ohin nia Timor, hili ne'e. I depois ha'u sente ida-ne'e de'it ona, i depois ha'u klik iha Create Project. Ita klik iha Create Project. Entaun, ida-ne'e mak ohin ita hamutuk tau tiha ne'e katak ita-nia projetu ne'e, nia naran maka test KoBo, ne'e mak nia mosu iha leten liu ne'e. I depois agora kondisaun formuláriu nian mak hanesan ne'e. Ne'e katak nia perguntas ita seidauk hatama, ita seidauk hatama iha laran. Pergunta ida mak ne'e, oinsá maka ita hahú atu hatama pergunta ba ita-nia formuláriu ne'e. Entaun ida-ne'e, atu hahú hatama ita-nia pergunta ba ita-nia formuláriu, ita klik iha icon ida-ne'e. Icon hanesan plus ne'e, pozitivu ne'e. Ne'e ita klik ida-ne'e. No mós, ita hatama ita-nia pergunta iha ne'e. Pergunta saida mak ita hakarak hamosu iha ita-nia formuláriu ne'e. Por ezemplu, iha ne'e, ha'u hakarak hatene kona-ba munisípiu ou fatin ita-nia enumeradór sira halo hala'o sira-nia survey. Entaun, ha'u tau ita-nia pergunta ne'e ho naran munisípiu. Munisípiu. I depois, ha'u klik iha Add Question. Iha ne'e, iha opsaun ne'ebé ke diferente, oin-oin. Iha Select One, iha Select Many, iha Text, iha Number, númeru, testu. I depois ne'e Select Many ne'e ita bele hili oin-oin, i Select One ne'e ita hanesan hili ida de'it. Entaun, kona-ba munisípiu nian, ha'u hakarak ita-nia enumeradór ne'e só hili ida de'it. Ha'u lakohi nia atu hili barak-barak. Tanba, wainhira nia rekolla dadus ba ema ida, ne'e nia rekolla dadus ne'e iha munisípiu ida de'it. Tanba imposivel ba nia atu rekolla dadus ba ema ida iha fatin ne'ebé ke diferente. Entaun, ita kontrola tiha ho hili select one. Ida-ne'e, ita haree katak iha ne'e iha opsaun ida, ne'e ita bele klik de'it iha ne'e, i depois ita troka ho naran munisípiu nian. Por ezemplu, projetu ida-ne'e ita hala'o iha munisípiu tolu. Ida mak Aileu, i tuirmai fali, hanesan, ha'u klik iha option two ne'e, i depois ha'u troka nia ho munisípiu ida tan Ainaro. I depois iha ne'e, ha'u hakarak aumenta tan munisípiu ida, ha'u bele klik de'it iha ne'e. Nia mosu opsaun três nian, i ha'u tau Dili. I depois ha'u sente katak ne'e to'o ona, se ha'u hakarak aumenta tan, ha'u bele klik nafatin tan iha ne'e, i depois nia sei mosu opsaun haat. Maibé, hanesan ezemplu de'it katak projetu ida-ne'e hala'o iha munisípiu tolu, entaun ita limita ita-nia opsaun ba munisípiu tolu ida-ne'e. I depois mak ne'e de'it, ne'e ita-nia pergunta ida hotu ona, entaun keta haluha ita klik save. Importante tebetebes atu ita klik save, atu nune'e, por ezemplu, hanesan ita wainhira ita servisu hela, ita koko atu halo hela ita-nia formuláriu, mas derrepente ahi mate ou ita-nia bateria laptop nian ou telemóvel nian hanesan mohu tiha, entaun ita sei la lakon ita-nia servisu sira-ne'e. Ne'e mak importante tebetebes, wainhira ita halo ita-nia servisu, keta haluha klik iha save ida-ne'e. I depois, agora ita atu haree ita-nia formuláriu ne'e, depois de ita halo tiha, hatama tiha pergunta ida-ne'e ne'e, agora nia sai hanusá, ita bele klik iha sinál ida-ne'e, sinál ida ne'ebé ke hanesan matan. Ne'e hanesan preview form nian, se ita klik iha ne'e, sin. Ida-ne'e mak rezultadu husi pergunta primeiru ne'ebé ke ohin ita hatama tiha ona, ne'ebé ke husu kona-ba munisípiu. Hanesan ohin ne'e, ba pergunta ida-ne'e, ita hili atu ita-nia responde ne'e só bele hili ida de'it. Opsaun ida de'it. Sira labele hili opsaun rua. Entaun, por ezemplu, iha ne'e, ha'u klik iha Aileu, entaun ha'u labele klik ona Ainaro. Se ha'u klik Ainaro, entaun nia muda ba Ainaro. Ou ha'u klik fali ba Dili, entaun nia muda ba Dili. Ne'e limita respondente sira atu hili opsaun ida de'it. Sira labele hili opsaun oin-oin. I ida-ne'e ba ha'u importante tebetebes, tan atu minimiza hanesan problema. Por ezemplu, hanesan wainhira ita uza surat-tahan, ita halo ita-nia survey, ita uza surat-tahan. Às vezes ita la hatene ema balu, às vezes sira preenxe pergunta sira-ne'e, sira bele hili munisípiu rua dala ida kedas. Ne'ebé ita la hatene loos, ita la hatene loos hanesan buat ne'e ne'e, ita hili dadus ne'e ne'e, dadus ida-ne'e mai loos husi munisípiu ida-ne'e. Ida-ne'e maka importante tebetebes ho prosesu rekollimentu ne'ebé ke liuhusi telemóvel ida-ne'e, ita bele kontrola kona-ba sala ou sala ida ne'ebé ke bele akontese tanba error ne'ebé ita ema bele halo liuhusi rekollimentu dadus hala'o husi surat-tahan nian.